Lanzada en 2011 dentro de su legendario álbum 21, Set Fire to the Rain no es solo una obra maestra ganadora del Grammy, sino un himno absoluto sobre la frustración de un corazón roto que te ayudará a dar un salto gigante en tu nivel de inglés. Este tema es una clase magistral inigualable para dominar el pasado simple y aprender a contar historias, ya que Adele nos narra una relación tóxica como si fuera una película de recuerdos dolorosos, y todo mientras cantamos a todo pulmón. I let it fall, my heart. I let it fall, my heart. Dejé que cayera mi corazón. I let it fall, my heart. Adele nos presenta el verbo irregular let, dejar o permitir, que es facilísimo porque no cambia en pasado. Let, y en todos los tiempos verbales siempre será let. Sabemos que es pasado por el contexto de la historia de desamor que nos va a contar. La estructura clave es let it fall, dejar caer. I let it fall, my heart. Fíjate que usa el pronombre it para referirse a algo que luego aclara de forma poética al final de la frase tras una pausa. My heart, mi corazón. En lugar de decir de forma aburrida, I let my heart fall, dejé caer mi corazón, ella separa la frase para darle más drama y suspenso. Entonces, I let it fall, my heart, dejé que cayera mi corazón. Metafóricamente significa rendirse ante el amor y bajar las defensas. Vamos a usar el verbo let. Agarra un lápiz en tus manos y suéltalo al suelo. Y di en voz alta, I let it fall. Repítelo una vez más, I let it fall. And as it fell, you rose to claim it. And as it fell, you rose to claim it. Y mientras caía, te alzaste para reclamarlo. And as it fell, you rose to claim it. El conector clave es as. En este contexto significa mientras o justo en el momento que. Aquí Adele juega magistralmente con verbos opuestos en pasado simple. Mientras su corazón fell, caía, pasado irregular de fall. You rose to claim it. ¿Cuántos de ustedes creen que la palabra rose significa rosa en este verso? Es súper normal caer ahí. En inglés, muchas palabras tienen una doble vida secreta. Rose en este caso es el pasado simple del verbo irregular rise, levantarse o alzarse. Él, rose, se alzó o levantó, pasado irregular de rise. Si sientes que estás aprendiendo inglés más rápido y mejor que nunca, destruye ese botón de like. You rose to claim it. Pero la verdadera alerta tóxica de la frase está en el verbo claim, reclamar, exigir o apropiarse. Adele no dice que él atrapó su corazón con delicadeza, catch, sino que claim lo reclamó como si fuera un trofeo, un premio o un territorio conquistado, dándonos la primera gran pista de que esta relación se trataba de posesión y no de un amor sano. Y justo cuando ella está cayendo, la historia se pone más dramática. It was dark and I was over. It was dark and I was over. Estaba oscuro y yo estaba acabada. It was dark and I was over. Este verso es súper melancólico. Adele usando el famosísimo verbo to be en pasado, it was y I was. Ella usa it was dark para describir el ambiente, la oscuridad de su vida o de su mente, pero donde quiero que presten mucha atención está en la expresión And I was over. I was over. Cuidado, no significa yo estaba sobre, ni yo estaba arriba de algo. En el lenguaje coloquial y emocional, cuando dices I am over o I was over, significa estaba acabada, había llegado a mi límite o estaba destruida. Piensen en cuando pierden en un videojuego y la pantalla les grita Game Over, juego terminado. Bueno, Adele sentía que su vida emocional era un completo Game Over. Estaba vulnerable, sin esperanzas y lista para rendirse. Vamos a usar ese over en la vida real. Tírate en el sofá, suspira profundo y di con mucho drama. I am completely over. I am completely over. Until you kissed my lips and you saved me. Until you kiss my lips and you save me. Hasta que besaste mis labios y me salvaste. Until you kissed my lips and you saved me. Este es un momento de película romántica, el supuesto final feliz. La palabra mágica que cambia toda la escena es el conector temporal until, hasta que. Nos marca exactamente el punto límite donde la oscuridad de Adele se rompe. Until you kissed my lips
and you saved me. Gramaticalmente, es el festival del pasado simple con verbos regulares. Kissed, besaste, y saved, salvaste. A diferencia de los verbos rebeldes irregulares que vimos antes, a estos solo les agregamos la famosa terminación ed. El error número 1 de los estudiantes es leer cada letra y decir kissed o sabed. Prohibido. Until you kissed my lips and you saved me. En inglés, esa E suele ser muda o muy suave. Kissed suena casi como si terminara en T, y saved termina con el sonido de la D o V suave. Saved. My hands, they're strong. My hands, they're strong. Mis manos son fuertes. My hands, they're strong. Si estuvieras en un examen formal de inglés, probablemente tu profesor te tacharía esta frase con tinta roja. ¿Por qué? Porque Adele está repitiendo el sujeto, dice mis manos, my hands, y luego vuelve a decir ellas son, they're, la contracción de they are. Lo gramaticalmente del libro sería decir simplemente my hands are strong, pero la música y el inglés de la calle tienen sus propias reglas. But my knees were far too weak. Pero mis rodillas eran demasiado débiles. Escuchamos el vocabulario del cuerpo, aquí es knees, rodillas. Y la K al principio de la palabra es completamente muda, como un fantasma, así que se pronuncia knees. Usamos el verbo to be en pasado plural, were, eran o estaban, porque obviamente tenemos dos rodillas. Pero la verdadera joya avanzada que te hará sonar súper nativo es far too. Seguro ya sabes que too significa demasiado, como en too expensive, que sería demasiado caro. Pero cuando le agregas far, que literalmente es lejos, lo potencias al máximo. Es como decir extremadamente demasiado. Y cierra el verso con el adjetivo weak, débil, lo opuesto a strong. To stand in your arms. Para sostenerme en pie en tus brazos. Esta frase está conectada directamente con las rodillas débiles que acabamos de ver. My knees were far too weak to stand. Usamos el verbo stand, que significa pararse, estar de pie o sostenerse. Está en infinitivo, to stand, porque nos indica el propósito o la acción que sus rodillas ya no podían hacer. Y en la preposición in, dentro de. Fíjate que en inglés no decimos on your arms, sobre tus brazos, ni at your arms, en dirección a tus brazos. Decimos in your arms. Esto da la sensación de estar completamente envuelto, rodeado o atrapado. Without falling to your feet. Sin caer a tus pies. En este verso tenemos una de las reglas más importantes del inglés. Justo después de la palabra without, en inglés, siempre que ponemos un verbo directamente después de una preposición, ese verbo tiene que llevar obligatoriamente la terminación ing. Vamos a dominar esta regla de oro. Primero, piensa en algo que no puedes hacer sin realizar otra acción antes, como salir de casa sin desayunar o dormir sin ver el celular. Di en voz alta, I can't sleep without reading. No puedo dormir sin leer. O I can't work without drinking coffee. Por eso Adele jamás diría without fall, sino without falling, sin caer. Y después ella continúa la frase diciendo to your feet. A nivel de vocabulario nos encontramos con un plural irregular súper clásico que siempre engaña en los exámenes. Pero apréndetelo. Si es un solo pie, es foot. Pero dos pies se dice feet. Nada de foots. Jaja. There's, la contracción rápida de there is. Esta es la forma en la que decimos hay cuando hablamos de una sola cosa, singular. Pero la verdadera trampa juguetona del idioma está en la expresión aside to you. Si lo traduces palabra por palabra, suena rarísimo.
un lado a ti. Pero en la psicología del inglés no decimos a side of you tan a menudo en este contexto. Usamos to para hablar de las facetas, caras ocultas o rasgos secretos de la personalidad de alguien. You that I never knew, never. La gran estrella aquí es el verbo irregular to know, saber o conocer. Esta en su forma de pasado simple, knew. Y la pronunciación ataca de nuevo. Igual que vimos con knees, la letra K al principio es silencioso. La palabra se pronuncia simplemente new, sonando exactamente igual que la palabra new, nuevo. Al combinarlo con el adverbio never, nunca, Adele nos confiesa una ceguera absoluta. Ella no tenía ni la más mínima idea de los monstruos que él escondía. You all the things you say, they were never true, never true. And All the things you'd say, they were never true, never true. Todas las cosas que decías nunca fueron verdad, nunca fueron verdad. you all the things you say, they were never true, never true. And Llegamos al momento del engaño total y la revelación de las mentiras. La estrella absoluta de estos versos es esa pequeñísima comita voladora en you'd. Ese apóstrofe con D es la contracción de would, you'd say. Es lo mismo que you would say. Seguramente te enseñaron que would sirve para el condicional, tú dirías. Pero aquí Adele usa su segundo superpoder, hablar de hábitos repetidos en el pasado. Lo usa para referirse a todas esas promesas dulces que él le repetía constantemente para mantenerla manipulada. Tú solías decir o repetías. you all the things you say, they were never true, never true. And Para rematar el drama de la revelación, conectamos esas mentiras plurales, all the things, con el verbo to be en pasado plural, they were, ellas fueron. Al cruzarlo con el adjetivo true, verdad, y repetir el doloroso never, nunca, Adele nos confirma que absolutamente cada palabra romántica que salió de la boca de este chico era una completa farsa de principio a fin. true in the games you play, you would always win, always win. And the games you'd play, you would always win. Always win. Y los juegos que solías jugar, siempre los ganabas, siempre ganabas. True in the games you play, you would always win, always win. Vuelve a usar la contracción cortita you'd, pero en la segunda línea la expande por completo y nos grita you would para darle muchísimo más peso dramático a la canción. Como vimos antes, este would nos habla de una rutina del pasado. Solías jugar, solías ganar, pero lo más retorcido de esta estrofa es la metáfora del vocabulario. La palabra games, juegos, no se refiere a que jugaban a las cartas o a los videojuegos. En el inglés del amor, playing games significa manipular, hacer juegos mentales y jugar con los sentimientos de tu pareja. En el verso anterior, You say they were never true, never true. And usó el adverbio never, nunca para las verdades, y aquí usa su opuesto absoluto, always, siempre, junto al verbo win, ganar. Es la forma más dolorosa de confesar que esta persona era un maestro de la manipulación emocional. but I set fire to the rain. But I set fire to the rain. But I set fire to the rain. Llegamos al clímax absoluto de la canción y al estribillo explosivo que le da su icónico título. Set fire to, prenderle fuego a algo. Fíjate que usamos obligatoriamente la preposición to para señalar qué es lo que estamos quemando. El verbo set es una maravilla rebelde de los verbos irregulares, porque se escribe y pronuncia exactamente igual en presente, pasado y participio. Set, set, set. Así que sabemos que está en pasado simple por todo el contexto de la historia que nos viene contando. But I set fire to the rain. Pero la verdadera genialidad que te pondrá los pelos de punta es la metáfora. El fuego y el agua son enemigos naturales, así que la lluvia, the rain, representa toda su tristeza, sus lágrimas y esa relación tóxica. Y al prenderle fuego, Adele nos confiesa que usó toda su rabia y fuerza interior para destruir ese dolor, quemando el pasado y liberándose por fin. Watch it pour as I touch your face. Watched it pour as I touched your face. La vi caer mientras tocaba tu rostro. Watch it pour as I touch your face. En vez de decir I watched, Adele se come el sujeto al principio. Dice directamente watched, miré e observé.
Un truco súper común en canciones y conversaciones informales para ir directo a la acción sin perder el ritmo. Y nos sigue regalando una joya de vocabulario con la palabra poor. A ver, quiero que pausen el video, escriban en los comentarios qué significa esa palabra poor, antes de que yo se los diga. Vamos, nadie haga trampa. Pausen el video y escríbanlo. Los espero. ¿Ya? Poor. En este contexto no significa solo llover, significa llover a cántaros, diluviar de forma violenta. También se usa para servir un líquido, como podríamos decir pour some coffee. Y nos topamos con dos verbos regulares en pasado simple, washed y touched. Toqué. Ambos terminan con el sonido de una T seca y explosiva, washed y touched. Well, it burned while I cried, 'cause I heard it screaming out your name. Bueno, ardió mientras yo lloraba, porque lo escuché gritar tu nombre. Lo que tenemos aquí es un festival del pasado simple. Tenemos los regulares burned, ardió, y cried, lloraba. Fíjate cómo la Y de cry cambia ahí antes de LED. Junto al irregular heard, escuché, el pasado de hear. Y para rematar, nos dice heard it screaming, lo escuché gritando. When lay with you. Cuando me acostaba a tu lado. ¿Estás seguro de que escuchaste el verbo lay? En inglés tenemos dos verbos que vuelven locos hasta a los propios nativos. To lie, acostarse o tumbarse, y to lay, poner o colocar algo sobre una superficie. El gran truco del idioma es que el pasado simple de lie, acostarse, se escribe y pronuncia exactamente igual que el presente del otro verbo, lay. Así que Adele no está diciendo yo pongo contigo. Está usando su máquina del tiempo para viajar a esos momentos íntimos del pasado donde ella simplemente se recostaba a su lado. Si sientes que hoy por fin estás entendiendo estos trucos más que nunca en tu vida, déjame un corazón en los comentarios. Quiero ver esos corazones. Sigamos con la clase. I could stay there, close my eyes. Podría quedarme allí, cerrar mis ojos. Escuchamos que Adele usa el verbo modal número 1 para posibilidades, el famoso could, podría. Y como me gusta ponerte ejemplos para aterrizar estos verbos, repitamos esta frase en voz alta. I could eat a whole pizza, but I won't. Vamos otra vez. I could eat a whole pizza, but I won't. Entonces notaste que al igual que nos pasó con would, la letra L y la O aquí son silenciosas. Se pronuncian suavemente como would. ¿Escuchaste cómo ella conectó dos acciones, stay y close, con un solo modal? No necesito decir I could stay there, I could close my eyes, porque el inglés es súper práctico. Y ella recicló el could para ambos verbos, y así mantener la fluidez de la canción. Feel you here forever. Sentirte aquí para siempre. Esta canción nos permite aprender listas de acciones, stay, close, feel, para sonar mucho más ligeros y fluidos. Sin embargo, el gran protagonista de este verso es la palabra de tiempo, forever, para siempre. You and me together, nothing gets better. Tú y yo juntos, nada se pone mejor, o no hay nada mejor. Llegamos a un error gramatical que los nativos aman cometer. Si un profesor estricto viera you and me actuando como sujeto de la idea, probablemente te diría que lo del libro es decir you and I, pero en el inglés real, de la calle y de las canciones, decir you and me suena muchísimo más natural, relajado e íntimo. Y el protagonista de esta frase es el verbo gets, que es el camaleón del inglés.
En este contexto no significa obtener ni conseguir, sino volverse o ponerse. Al juntarlo con el pronombre absoluto nothing, nada, y el adjetivo comparativo better, mejor, Adele crea la frase típica de enamoramiento ciego. vamos a aprovechar y usar el supercamaleónico verbo get para expresar cómo cambian las cosas. Vamos, repitan en voz alta. My English gets better every day. Una vez más, y que lo escuchen los vecinos. My English gets better every day. Cuidado, que nos llaman la policía. And I threw us into the flames. Y nos arrojé a las llamas, o y nos lancé a las llamas. Ella toma el control definitivo de forma explosiva usando el verbo irregular threw, el pasado simple de throw, lanzar, tirar o arrojar. Este verbo suena exactamente igual que la palabra through, a través de. Recuerda poner la lengua entre los dientes para ese sonido through. Fíjate en la decisión al usar el pronombre objeto us. A nosotros. Usa la preposición de dirección into, hacia el interior de, en lugar de un simple in. Metafóricamente, the flames, las llamas, son la dolorosa verdad y la confrontación final. Adele hace un guiño poético perfecto al inicio de la canción. Empezamos con ella dejando caer su corazón vulnerable, I let it fall. Pero ahora, tras lanzarse a las llamas, ambos caen juntos a la realidad, when we fell, usando el pasado irregular de fall. Pero gramaticalmente, la verdadera locura que asusta y confunde a todos los estudiantes está en ese extraño y repetido that. Tranquilo, no es un error, ni un tartamudeo de la cantante. En inglés, esto es súper común. El primer that funciona como el puente o conector de la idea, que, y el segundo es el pronombre demostrativo que señala el momento, eso o aquello. Así que literalmente nos está diciendo, supe que eso era. Al combinar el pasado irregular knew, supe, con su K muda fantasma, con la frase lapidaria the last time, la última vez, Adele decreta la muerte definitiva de la ilusión. Something died. Ya no hay más ceguera, ni más mentiras dulces. El fuego consumió la relación y ella por fin es libre, dejándonos una de las resoluciones más tristes pero empoderadoras de la música. Sometimes I wake up by the door. Ella dice, I wake up by the door. Muchos estudiantes asocian by solo con por, como en made by, hecho por, pero cuando hablamos de lugares, by significa junto a o al lado de. Su cuerpo camina dormido hacia la salida porque su corazón sigue buscando a esa persona. Aquí tenemos must. Normalmente te lo enseñan como una obligación estricta. Debes hacer esto. Pero aquí, Adele lo usa como una deducción lógica. That heart you caught must be waiting for you. Ese corazón debe estar esperándote. Es como cuando ves que la calle está mojada y dices, it must be raining. Debe estar lloviendo. El regreso del over. ¿Recuerdas que al principio de la clase analizamos I was over, estaba destruida o acabada? Aquí recicla la palabra para la frase we're already over. En el contexto de parejas, to be over significa que la relación ya terminó por completo. I can't help myself from. Si traduces literalmente suena a no puedo ayudarme a mí misma. Error. En inglés, la expresión I can't help it o I can't help myself significa no puedo evitarlo. Y fíjate cómo Adele respeta la regla de oro que aprendimos hace unos versos. Como usa la preposición from, el verbo que sigue obligatoriamente lleva ing, from looking for you, de buscarte. ¡Wow! ¡Qué montaña rusa emocional y gramatical nos acaba de dar Adele! Ahora te toca a ti. Vamos a los comentarios. Dime qué otra canción deberíamos traer en la próxima clase. Los leo.